Леш латт, хьавеха, лор. Муха хиннад сага, леш латт, хьавеха, лор, хьавеха, леш латт. ХӀа? Леш латт. Леш латт, фу деш латт? Со яц леш латтар, из ва. ХӀа. Я, леш латт. Срочно медицинский спирт, срочно медицинский спирт. ХӀанз дика дӀа буй болх бакъдар аьлча. Ай, фу де ва? Елел хьаял, дуст, мизи дуст. Ай, фу моттиг я, вай кхаьчав со? Назрановский поликлинике. Шка доккха хӀама даьдац? А, не, шок я хьона. Со доахан лораву, сона дика хов, шок я хьона, брат. Ай, фу де ва? БӀаргаш бӀаргагой. Ай, фу де, алкъудар го. Вот уже лечение дали, не кхетий. Гой шоана, из хул харца специалист харжача. Сервис дика дог Ӏаламате доккха бахьан оттадаьд тахан кхача дас. Шоана юкъе хӀара вар ши моттиг яьккхаш волаш ва путёвка Арамхе ваха. Кхача дос бехкамаш. Условия конкурса. ЧӀоагӀа атта я шоана. Тха сервиса гӀолла, дика дог гӀолла, лор волча дӀаязвайта веза. Приём у врача хила еза. Всё, участник ва хьо уже. Акци ер бутт дӀабаллалца я шоана. Дала аьттув боаккхалба шун. Я, вон ну я, малой хижа.